Quiero dar la bienvenida a un nuevo especialista, quien a partir de ahora va a ser parte también de Doctora Viayala, por supuesto, el doctor Cristian Ceballos, odontólogo. ¿Cómo está, doctor? Muchísimas gracias por estar con nosotros y por aceptar nuestra invitación. Muchas gracias, Karen. Buen día. Buen día a todos los televidentes. Muy agradecido por estar en tu programa, ¿no? Muchísimas gracias por acompañarnos. Hablamos sobre bruxismo en esta mañana. Iniciamos ya nomás con esta introducción. Bruxismo es cuando una persona aprieta los dientes, sujetando fuertemente los dientes superiores e inferiores, o los hace rechinar, deslizándolos o frotando los dientes de atrás hacia adelante uno sobre el otro. Apretar los dientes puede ejercer presión sobre los músculos, tejidos y otras estructuras alrededor de la mandíbula. Los síntomas pueden causar problemas de la articulación temporomandibular. El rechinamiento puede desgastar los dientes y también puede ser tan ruidoso en las noches como para molestar el sueño de los compañeros en el dormitorio. Los síntomas del bruxismo abarcan ansiedad, estrés y tensión, depresión, dolor de oído. Esto debido en parte a que las estructuras de la articulación están muy cerca del conducto auditivo externo y a que usted puede percibir dolor en un lugar diferente de su fuente, lo cual se denomina dolor referido. Trastornos alimenticios, dolor de cabeza, sensibilidad muscular, especialmente en la mañana, sensibilidad a las cosas calientes, frías o dulces en los dientes, insomnio y dolor o inflamación de la mandíbula. Bruxismo, el tema que abordamos en esta segunda parte de Doctora Viayala. Recuerde que el 214-8401 está habilitado. Si usted tiene alguna consulta relacionada al tema o con nuestro especialista, pues usted recuerde que puede hacerla. Siempre estamos con los brazos abiertos para poder resolver sus dudas. También escríbanos con tiempo de anticipación, por favor, para que sí no nos queden los mensajes y tengamos tal vez que habilitar otro día con el mismo tema. Hágalo al 656-39678 con toda confianza. Hablamos sobre bruxismo, doctor. ¿Qué significa? ¿Qué es el bruxismo? Bueno, el bruxismo es un trastorno fisiológico que nosotros en realidad no nos damos cuenta, ¿no?, que lo tenemos. Es el desgaste por el rechinamiento y el apretamiento de los dientes que tenemos, generalmente involuntario. Esto es involuntario, no es algo que nosotros nos demos cuenta, como les había dicho, ¿no? Las causas, ¿por qué una persona puede padecer de bruxismo? Bueno, la primera causa es el estrés, ¿no? Está demostrado que un 90% de la población sufre de este trastorno. ¿Por qué? Porque tanto estrés, por ejemplo, las cosas antes de dormir, nos preocupamos mucho en algunas actividades y hace que tengamos este desgaste involuntario de los dientes, ¿no? Bruxismo, ¿solamente se puede llegar a hacer rechinar los dientes en la noche o existen personas que también tienen ese problema de salud en el día? No, en realidad existen los dos, ¿no? El del día y el de la noche. Pero generalmente esto se acentúa en la noche porque es en el estado inconsciente, es el mayor tiempo del estado inconsciente en el que estamos, ¿no? O sea, ¿qué quiere decir? Aparte de que tenemos dos tipos de bruxismo, ¿no? En realidad, el primero, que es el céntrico, que generalmente es el que se genera en el día, porque es solamente el apretamiento de los dientes. O sea, no es el rechinamiento, claro, el ¿no?, rechinamiento, sino por el estrés de todos los días, hacemos que en el día solamente apretemos los dientes. Y en las noches es el excéntrico, como se dice, ¿no? Es el segundo tipo, que no solamente se aprieta, sino también se empieza a desgastar, a mover los dientes y provoca mayor dolor, mayor desgaste en los dientes. ¿Cuáles son las consecuencias de padecer de bruxismo? Bueno, las consecuencias generalmente son dolor, bastante dolor en las articulaciones, bueno, en la articulación temporomandibular, desgaste agresivo de los dientes, ¿no? Existe ya dolor, sensación al frío, al calor, y también se lastiman las otras estructuras del diente, que es las encías y el alvéolo, ¿no?, el huesito. ¿Los niños también podrían padecer de bruxismo? Exactamente. En realidad,
esto no se podría nombrar como una patología en los niños, ¿no? Porque es normal que un niño hasta los 6, 7 años tenga este rechinamiento de los dientes durante el día. Y en la noche, ¿por qué? Como están en un recambio dentario, entonces los dientes tratan de buscar su alineación exacta, ¿no? Entonces provocan ese crujir de dientes en la noche, ¿no? Antes teníamos nuestras abuelitas nos decían que debe tener gusanos o debe tener lombrices en el estómago. Así es. En realidad no está comprobado eso, ¿no? O sea, no es algo que podemos asegurar que sí es factor de parásitos en el estómago. Como les había dicho, el niño también sufre de estrés, ¿no? Y generalmente cuando un niño tiene este problema es cuando se siente muy presionado. Puede ser porque va a entrar a la guardería, al colegio, o posiblemente la llegada de un hermanito, pues, eso les estresa a los niños, ¿no? Las separaciones, peleas, etcétera, todo eso es lo que influye y estresa al niño y provoca que se pongan. En el caso de los niños. Claro, Muchísimas gracias, doctor. Armando está con nosotros, bienvenido, gracias por comunicarse. Muy buenos días, señorita. Quería hacer una consulta al doctor. Adelante. Mire, tengo una niña que tiene 4 años y medio. Ya entró al curso preinicial. Entonces ahora ya cruje los dientes en la noche. Claro que no es toda la noche, no se da después de que se duerme 1 hora, hora y media, ya se siente el ruido a veces, pero no es mucho. Eso es lo que yo quería saber, qué tratamiento, qué debe ser eso, qué consecuencias tiene. Gracias, doctor. Bien, gracias Armando por comunicarse con nosotros. Doctor. Bueno, como les había explicado justo antes de la llamada, es normal, es algo normal durante esta etapa cuando el niño cambia de rutina, se podría decir, ¿no? Como decía el televidente, su niño entró al colegio, entonces empezó a crujir más los dientes. Justamente es por eso, por el estrés en los nervios, la nueva vida que está empezando a llevar. Entonces, es normal. Tratamiento para eso, bueno, solamente tenemos que esperar, ¿no? Esperar y controlar que durante el día el niño no tenga la costumbre de estar mordiendo cosas, ¿no? O sea, estar desgastando. Por ejemplo, el lápiz. Hay niños que Es cierto. se meten el lápiz a la boquita y empiezan a desgastarlo, hasta romperlo, ¿no? Tratamiento no existe o sea, existe, pero hay que hacer una evaluación, ¿no? Hay que ver qué tanto, si es que existe algún tipo de desgaste en las superficies dentales del niño, ¿no? Es importante, entonces, de alguna manera Claro. seguramente recién estaría iniciando, pero ahí está entonces la respuesta para nuestro querido amigo Armando. Gracias por comunicarse, importante esa evaluación en todo caso y pues estar controlando que no meta nada a la boca. Recuerden ustedes que estamos hablando acerca de bruxismo, el 214-8401 está habilitado y el 656-39678 para que se comunique con nosotros. Tal vez tiene algún otro tema, otra pregunta que realizar. Por supuesto que estamos habilitados y estamos con todas las ganas y con la disposición de dar respuesta a sus preguntas. Rafael, ¿cómo está? Bienvenido. Mucho gusto. Gracias por permitirme participar. Felicidades por su programa. Adelante. En primera instancia, los seres humanos no somos seres pacíficos. Hemos evolucionado con un determinado grado de violencia correlacionado a un grado de estrés. La prédica de una violencia, de una paz absoluta, de una tranquilidad, es simplemente pues una doctrina más política que con fundamento científico, porque incluso el grado de inteligencia es más alto con un determinado grado de estrés. Y también obviamente el desarrollo de las condiciones físicas.
En concordia, no debe ser tan... Tenemos ya la recta final, los últimos minutos. Recuerde que puede comunicarse con nosotros 214-8401 y escribirnos al 656-39-678. Tenemos ya algunas consultas. Gracias por escribirnos. Buen día, felicidades por el programa. Yo quisiera saber qué es lo que me estaría ocurriendo, ya que siento un clic al abrir la mandíbula. Esto cada vez que voy a consumir alimentos o al abrir la boca. Muchísimas gracias por su respuesta. Gracias a usted por realizar su consulta, doctor. Bueno, el clic articular se llama así. Generalmente es provocado por posiblemente algún trauma, algún golpe que haya existido en algún momento de la vida, ¿no? Y que se repercute en algún momento de estrés y obviamente por el trastorno que es el bruxismo, ¿no? Entonces se acentúa más cuando existe previamente un golpe, ¿no? El tratamiento a esto, bueno, primero habría que ver si no padece de bruxismo, viendo las superficies dentales, si es que no está con el desgaste, y utilizando las plaquitas o las ferulitas miorrelajantes, ¿no? Que eso ayuda bastante, ¿no? Para poder disminuir la carga, la presión en el músculo, porque Bien. es lo que le duele, ¿no? Tenemos otra consulta. Ever, buen día, adelante con su pregunta. Aló, buen día. Buen día. Doctor, buen día. Bueno, el doctor señaló que cuando hay rechinamiento existe un desgaste de los dientes. Entonces mi pregunta es, ¿cuáles serían los riesgos para la salud bucodental o la salud en general? Esta era mi consulta. Bien, muchísimas gracias, Ever, por realizar su pregunta y comunicarse con doctora Villayala. Doctor. Bueno, los riesgos que existen durante el bruxismo es el desgaste. Primero es la sensación de frío y del calor, ¿no? Los dientes pierden o sea, más bien se vuelven muy sensibles. Y también existe el riesgo de que las mismas piezas dentarias se vayan rompiendo, ¿no? Generalmente la mayoría de la población lleva restauraciones en la boca, ¿no? Entonces también eso es un peligro el bruxismo es un peligro para esas restauraciones, porque al hacer la presión se pueden fracturar, se pueden romper, ¿no? Entonces, bueno, las consecuencias son esas, ¿no? Y más que todo el dolor en la cabeza, a veces en la parte del oído. O sea, al haber desgaste se pueden romper esas piezas dentales. Claro. Muchísimas gracias, doctor. Tenemos a Dayana en línea. Adelante, buen día. Buen día, una consulta, doctor. Tengo una hermana de 12 años y, bueno, le han detectado ya esta enfermedad del bruxismo y le han puesto una plaqueta de relajamiento, pero sigue teniendo los mismos sonidos al dormir. No sé a qué se debe esto, qué se debe hacer, por favor, doctor. Gracias, Dayana. Bueno, si es que ella ya usa la ferulita miorrelajante, sería bueno de repente hacer una interconsulta con el médico para utilizar algún tipo de miorrelajante, ¿no? Algún antiinflamatorio. Bueno, generalmente con un miorrelajante eso ya tendría que bajar, pero se le aconseja bastante que se trate un poco lo que es el estrés, ¿no? Como puede ser, existe la yoga, existen muchas cosas para poder controlar. En realidad la plaquita no le va a quitar el bruxismo, ¿no? Solamente le va a ayudar a que ya no le duela ni haya el desgaste agresivo en las superficies dentales. Y como es una ferulita gomosa, suave, entonces evita que nos empiece a doler esto, ¿no? No es que nos va a calmar el bruxismo, no. Eso en realidad el bruxismo no tiene cura, ¿no? O sea, es algo que se puede controlar a tiempo. Se puede controlar controlando, como le digo, más que todo lo que es el estrés, ¿no? Bien, tenemos otra consulta. Isabel, buen día, adelante con su pregunta. Sí, primeramente agradecer al doctor por los consejos que está dando, ya que nunca podemos educarnos bien como padres. Doctor, quería hacer la consulta. Mire, no es precisamente, mi hijo sí se muerde los dientecitos, pero están un poco chuecos. Tengo que hacerle poner un bracket, hacerle sacar la muela, toda esa situación. ¿Qué puedo hacer ante eso? Porque tampoco sus dientes son finitos, sino están un poco chuecos. Tiene 15 años mi hijo. ¿15 nos dice? Sí, doctorita.
Ya, perfecto. Muchísimas gracias, Isabel, por comunicarse con nosotros en esa etapa cuando los dientes están un poquito chuecos, doctor. Sí, justamente uno de los tratamientos para el bruxismo también es el uso de la ortodoncia, ¿no? Porque a veces el bruxismo se da porque no están en la posición adecuada los dientes, ¿no? Sí, esa etapa de entre los 13, 14, 15 años es excelente para poder diagnosticar la malposición de los dientes y tratarlos con una ortodoncia, ¿no? Si existe el desgaste, bueno, esto ya se va a arreglar, se va a calmar, se va a disminuir con el uso de la ortodoncia, ¿no? Y si es necesario que utilice algún tipo de férula, lo tiene que utilizar, ¿no? Previa evaluación. Bien, no se descuide entonces a nuestra querida amiga Isabel. Es importante que lo acompañe a su hijo ya a partir de esta edad para que así también pueda tener una estética dental realmente bonita y además fortalecer esos dientes. Doctor, muchísimas gracias por acompañarnos. Algunos últimos consejos para quienes siguen el programa en esta mañana. No, el único consejo, bueno, es que siempre estén atentos a lo que pasa en sus dientecitos, en la cavidad bucal, porque no solamente involucra lo que es dientes, ¿no? Involucra lo que es lengua, carrillos y demás. No olvidemos que también el bruxismo puede dañar las estructuras blandas de la boca, ¿no? Porque al hacer el rechinamiento o el apretamiento de esto, podemos lastimar la lengua o las mejillas o los carrillos, como se dice, ¿no? ¿Y en dónde lo encontramos? ¿Dónde está su consultorio? Bueno, estamos en San Pedro, en la calle Zoilo Flores, edificio Figliosi, oficina 1. Lo estaremos esperando en una próxima. Gracias. Bueno, gracias a ti, Karen.